Coba bayangin lagi enaknya buat di depan rumah, tiba-tiba ketiban ikan guys. Seriusan tren ini fenomena beneran terjadi di beberapa negara seperti di Euro, Honduras, dan baru-baru ini di Iran. Kenapa bisa terjadi? Jadi simpelnya ada angin gede banget atau tornado yang membawa hewan-hewan ringan terutama ikan dari permukaan air dan melemparkannya ketika anginnya sudah melemah. Menurut gua sih ini rezeki nomplok lah ya, asal gak niban ke kepala aja. Menurut kalian gimana? Jangan lupa like, share, and follow kalau kalian suka gua bahas fakta random lainnya guys. Terima kasih dan adios.